Like this a breakfast time now. Even though about after 2 inna evening, yuh see mi, mi have mi, sorry if yuh nuh tell yuh now, mi have mi mayonnaise, mi have mi black pepper, mi have mi pepper, mi salt, mi ketchup, mi oil, mi rice, mi franks, or reggae jamming, a so, yeah, franks, yuh see mi, mi cheese, mi egg dem. Now mi gone to fruits, mi banana dem, mi apple, mi pine, yuh see mi? Now, this a mi tea, yuh see mi? Mi cup dat, milk dat mi a put inna mi cerasee. Yeah. Cerasee deh a bubble, yuh see mi? A it, man. So, yo, girlfriend seh mi a get fat. I gone back to healthy eating now, yuh know. Put on some abs and ting, tek off di fat. Know di ting already. So, remember fi like and subscribe to di page, yuh know. Classic Nick. Yuh know brain well sick. See dem deh. How wi seh? See dem deh, see di food dem deh. Money haffi mek fi di food dem, yeah. Hey, food inna cupboard fi wi belly haffi. Hey, wi belly nuh fi empty. Yuh see dat? Big up unuself. Remember fi like and subscribe.